29 septembre 2024. Voilà, haray mi waɗay ɗo live, yewten ɗo seeɗa ko yehi e fii ko Mamadi Doumbouya e Youssouf Halima woni e waɗde kon ko nder leydi meɗen. Haray non, on accee hakke, hiɗon anndi habbitagol jamaa on haa naata si fuɗɗo, ko ɗum woni ko haani. Mais kono non, haray ko saayiji ɗin raɓɓiɗi. Donc, haray min miɗo considéri tun, haray ɓay ko golle meɗen en fow, ko combat meɗen en fow, haray si tawi hawri jooni mi yewtii, haray heddiiɓe ɓen kan no waawi saakitude, maa aroyooɓe ɓaawo ɓen no waawi arde ɓe jentito, ɓe saakita kamɓe kadi. Mo bee men waɗa ko Alla okki ɗum kon. Haray c'est très important. Si tawi a waawataa yewtude ko fewndi ko leydi men fewndo ɗo, télévision alaa, radio alaa, hiɗon reeni no woniri leydi ndin. Si tawi gooto wawɓe yewtere, parce que no woodi yimɓe wawɓe yewtere, ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ɓen si ɓe yewtiino menen men fankayno. Mais kono ɓe alaa yewtude. Mais au moins ƴettee la peine de partager les messages, s'il vous plaît. Accee hakke, sennditon onon kadi mo bee mon contribua. Parce que leydi men ndin no fewndi saa'i mo anndanɗaa hoore maa ni, ko président Cellou Dalein Diallo wii kon. Tout le monde à l'ordre de la bataille. Tout le monde. C'est-à-dire, fop no doit immaade fii o gere ɗo. Fop, parce que ko gere moolanaaɗo. Si tawi jooni on yi'ii jooni wondema Mamadi Doumbouya, hein, e Jordan, voilà, o vidéo ɗo ko Pulaar tun mi wowlata mo, haray ɓe nanta français ɓen, ɓe nanta Pulaar ɓen, haray ko ɓe accu hakke, parce que ko Pulaar mi faalaa mo yewtude haa o lanna. Haray mi sago an kadi o juutata. Donc, haray musiɓɓe an, ko yo on anndu c'est très important ko mi woni e wolde ɗo kon. Hinaa fii lan jogii tangoy, mi alaa tan. Mais mi wakkiloto tun woni, mi accita haajuuji an ɗin, mi accita ɓeynguure an nden, mi accita piiji an ɗin fop. Fii vraiment, parce que situation leydi ndin no hawnii, no hawnii haa feƴƴiti, no hersinii kadi. Ko tawata ni yimɓe no jeyaa e ndin leydi, hara piiji ɗin alaa ɓe ŋaaŋude. Donc, c'est pas juste, c'est pas sérieux, c'est pas responsable. Il faut ɗum ɗon nde yewtindiranen goonga. Donc, haray ɗo ko ma Mamadi Doumbouya annda wondema o haldi e Youssouf Halima ko gasata. Voilà. Si tawi hawri Youssouf Halima no yeeti mo wondema himo waawi déstabilisude l'UFDG, himo waawi ƴettude UFDG, comment dirais-je, waɗa ko faala. Parce que na fii yo UFDG laamu dey, ko fii yo ɓe waɗu kamɓe ko ɓe faala kon. Parce que ɓe faala gérude la Guinée, kamɓe clan maɓɓe on. Ko ɗum waɗi mo bee maɓɓe no wakkilorde senngo. On faami? Fewndo ɗo ɗen ni, premier ministre on no wakkilorde senngo mum. Honno wiyante lan ni, ministre de la sécurité on no wakkili très bien. Kala waraaɗo, gooto anndataa warɗo mo. Ɗum ɗon on ko wakkilaare maɓɓe moolanaande non. Voilà. Himo ton ɗen en tant que ministre de la sécurité sabu yettoore makko nden. Ko fii yo wonu, si tawii hawri jamaa on waraama, aray innete e awa dow ko honno ministre de la sécurité on ko siɗɗo maɓɓe. Donc, ça veut dire que si tawii naa ko woni ko rewi laawol, haray ɗo ɗum ɗo waawataa wonde. Donc, haray ɗum ɗo fow, ko yo on anndu wondema hay gooto waawataa ittande en ɗum ɗo sinaa enen. Ko ko Mamadi Doumbouya e Youssouf Halima faalaa waɗude ɗo, jiiɓugol parti mo anndanɗaa hoore maa ni ko on ɗon ɗen woni parti ɓuraaɗo hooloreede e nder leydi ndin. Donc, parti mo anndanɗaa hoore maa ni ko on ɗon ɗen parti wonnoo réclamude victoire mum. Donc, hannde ko haɗi ɓe organisegol élection fop, ko parce que Cellou Dalein Diallo hino existi. Parce que Cellou Dalein Diallo jaɓaali wonde un faux type. Parce que Cellou Dalein Diallo jaɓaali wonde corrompu. Si tawno hara nun Cellou Dalein Diallo nun hara wa'uno wano sifa Youssouf Halima en. Ah? Si tawno hara Cellou Dalein wa'uno wano kamɓe ministre ɓe wonɓe ton ɓen, haray no fewndo ɗo ɗen ni lanniino haala kan. Haray no haala kan lanniino. Parce que haray no guerre alaa, combat alaa. Donc, ko honɗum non waɗi enen si tawtuɗen président Cellou Dalein Diallo fii o combat ɗo? Ko parce que en ndaari en tawi ko goonga. Ko parce que en ndaari en tawi ko iwɗen ton 1958 en 2024. C'est-à-dire, enen kadi hiɗen duwa yaltude, hein, e penaale. Hiɗen duwa yaltude e samakala. Hiɗen duwa yaltude e démagogie. Hiɗen duwa yaltude e malhonnêteté. Il faut que leydi men ndin change. Ko ɗum waɗi si tawi hawri on changement ɗon, il faut fuɗɗora e meɗen. Il faut immoɗen enen, dartoɗen. Fewndo ɗo ɗen ni, hinaa fii parti politique hay duwa yewteede. Parti politique fewndo ɗo duwa ka yewteede fii mum. Ko duwa yewteede fewndo ɗo, ko enen citoyen ɓe ɓen. Parce que ko enen hannde ɓe woni e manipulude. Ndaaree dey, ndaaree dey musiɓɓe an, manipulation mo ɓe woni e waɗde on. Ministre des transports on, duwaaɗo kippude fii transport la Guinée on. Ene transport waɗete si laawol alaa? Kanko Usu Falima, ina kanko woni ministre des transports. Jooni anndirton enen jamaa men on woni no borné, jamaa men on wattanooma na'i. Ko honno Usu Falima waawata yaarude e nder région la Guinée on? Mi nani himo Gaawa, heede Gaawa, himo jonnira ton mbuuɗi fii yo yimɓe ɓen sutanu candidature Mamadi Doumbouya on. Mais extraordinaire, no yurmi haa feƴƴiti. Du moment que hannde a waawataa iwde Labe yaha Conakry. C'est-à-dire hakkunde Mamou e Dalaba, laawol ngol taƴi, c'est terminé. Balɗe nayi yimɓe no saggi ɗon ɗen. Balɗe nayi yimɓe no saggi ɗon. Fewndo ɗen ni, hilan humpondirde e yimɓe sagguɓe hakkunde Mamou e Dalaba, fokkituɓe Conakry. Yaltugol Dalaba yaha Mamou, c'est-à-dire c'est pas possible ya feƴƴu. Balɗe nayi miijitee dey. A innay hay fewndo voyagetenoo, laawi fewndo alaano hakkunde Sénégal e Guinée. Goɗɗo waawataa tardirde non iwgol Labe, ma Pita, ma Dalaba, yaha Conakry. On anndi ɗum ɗo ɗen no yurmi. Waɗaaɗo ministre du transport on, himo yalti e leydi ndin, himo saakitude jawdi, himo fuutennaade en. On anndi o monnaie ɗo, on monnaie ɗo, c'est-à-dire ko il faut itten mo. Parce que ko monnaie duwaaɗo iwde. Usu Falima ko fuutenni en kon e nder ndi leydi men. Ko il faut itten nden yawre ɗon. Min non min ɓay Allah waɗi France ɗo himo ɗo, men ittay gore yawre. Parce que c'est pas acceptable ko Usu Falima woni e waɗde en kon. Et puis en plus, ko ɓuri mettude kon, o jokkaali tun poste ministériel mo jonna on. Himo faalaa déstabilisude UFDG. On sikkude ɗum, mais on sikkude ɗum no acco, ɗum accotaako. Si tawi hawri o waɗino parti politique makko on, bandiyaagal maɓɓe ngal, parce que kamɓe hiɓe anndi ɓe alaa droit présentagol ɓe fof maɓɓe. Mais quand même, ɓay hay wonɓe ko kaso ɓen no waɗaneede parti politique, ɗum no présenteede, no waɗaneede mamaya e nder leydi ndin, haray no ɗen waawi acceptude bandiyaagal maɓɓe ngal, yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa. Mais déstabilisugol suudu UFDG ndun, nden yawre ɗon en ittay nde. Ko mi nodditii kala militant et sympathisant de l'UFDG. Kala ko yi'uɗon serag UFDG, naatee beppinon ɓe ɓe fop. Wata gooto accane. Ko kala ko yi'uɗon serag hino ƴetti UFDG waɗi. Ko wi'mi on, waɗoyee main courante ko police, anndinon ɓe d'abord, kala leydi ko ɓe yehi. Sifa ñanden ko ɓe waɗnoo Sierra Leone kon, haa ɓe nangi ɓe, ɓe soki. C'est-à-dire, ko yo jamaa on fof yaha waɗa main courante. Menen Paris ɗo, ñande ɓe inni ɓe joƴƴinay ɗo bureau maɓɓe on. Ñande ɓe inni ɓe joƴƴinay ɗo bureau maɓɓe on. Nden ñande ɓe anndata wondema jaka ko beppaale ɓe jokki. Ko nden ñande ɓe anndata jaka ko fus ɓe jokki. Parce que nden ñande ɗo ɗen, ɗo, si tawi yimɓe maayay, yimɓe maayay. Mais kono ɓe wattata aduna fijirgol, ɗuma, logo UFDG on. Logo UFDG on na gore maɓɓe. Ɓe wattata wa ɗum aduna. Parce que si tawi ko bandiyaagal tun, men anndinay ɓe ça ne marchera jamais de la vie. Usu Falima hino yoɓeede mbuuɗi, hay fus o alaa e waɗde golle makko ɗen. Ministre du transport on, hay fus e golle makko ɗen o alaa e waɗde. Golle makko ɗen fof ko jiiɓugol UFDG. Golle makko ɗen fof ko manipulugol jamaa Lagine on. Golle makko ɗen fof ko fenangol Lagine. Hay fus o alaa e gollude. Yawre, mettu ɓernde, angal ndimu. Non, on neɗɗo no wondi e ɗum. Mais kono si Allaahu on jaɓii, si Allaahu on jaɓii, an Usu Falima, nde meɗen serta e ma, wallahi, tu vas devenir, c'est-à-dire hay zéro ɓurete, zéro, zéro ɓurete, zéro, zéro ɓurete. Parce que an, tu es foutu à jamais, an Usu Falima, tu es foutu à jamais. A faami? Sa sikki wondema ko ko wonɗa waɗde ɗo kon, c'est-à-dire ko ko wonɗa waɗde kon, ɗum ɗo ɗe men jooɗoto, men omba hunduko amen, ma men jooɗo, men acca ɗum ɗo feƴƴa. Yehee ko siège UFDG, hollon foutaise ji mon ɗin, on wattata wa ɗum. Yehee partout dans le monde, innon on hollay foutaise, on wattata wa ɗum. Min on, men décidi kala ko ƴettituɗon logo UFDG on naatuɗon. Men naatay, men beppina on on fof. Parce que on wattata hannde kadi, c'est terminé. Hay gooto jaɓanta on nden yawre ɗon. Si tawi hiɗon mari parti politique, ƴettee parti politique mon on, yahon waɗon ko faalaɗon. Mais c'est terminé hannde kadi, men accanta on. Parce que ko yawre wonduɗon e foutaise e angal ndimu. Leydi Lagine ndin fof no jiiɓiteede. Onon hiɗon jooɗi ɗo, woɓɓe no ina ɗo ko ami Ousmane Gawal. No jooɗi ɗo ɗen hiɓe reeni ko woni e waɗde kon, c'est pas juste, c'est pas correct. Alaa kamɓe ko ɓe woni e waɗde, sinaa kadi encouragegol mo kadi, yo jiiɓitu kadi leydi men ndi, yo hersin en kadi. Hakkunde Mamou e Dalaba, on ne peut même pas traverser. Wa'ino wa leydi, wa'ino wa continent e continent. C'est extraordinaire. C'est-à-dire, min mi anndaa si ɓe yimɓe wi'eteeɓe ami Ousmane Gawal, si ɓe miijitaade. Est-ce qu'on faami? Mamadi Jordan, Mamadi Doumbouya, o mo yi'uɗon. Mamadi Doumbouya, o mo yi'uɗon. Ko kala sutenuɗo mo, Mamadi Doumbouya, kala sutenuɗo mo ko criminel jo. Kala wi'uɗo darike inni wondema no sutende Mamadi Doumbouya, ha? Fii yo Mamadi Doumbouya wonu candidat e nder leydi Lagine ndin, on ko criminel jo. Parce que Mamadi Doumbouya tigi no huti kala sutenuɗo mo. Kala wi'uɗo no sutenude Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya no huti ma, hino andi an ko a fuyanteejo. Parce que fop hino andi ko waroowo yimɓe. Fop no andi ko imminoowo kidnappa yimɓe. Fop no andi ko organisuɗo fii yo jamaa Lagine on ware. Himo andi fewndo ɗo ɗe ni, himo organise fii wata gooto ŋeƴƴu. Onon innon alaa ko sutenon Lagine fop sinaa on ɗon. Awa haray mi andini on ko teddungal e mooɗon. Onon wonɓe e waɗde propagande, naata e région ji ɗin, inna no senditude mbuuɗi, soutenance Mamadi Doumbouya, on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Parce que min accata. Ɗum ɗon non, hinaa menace dey. Ko parce que on jeyaa leydi ndin. Ko parce que ɓe wonɗon soutenude ɓen kadi ko bandi. Min jaɓata onon hiɗon, ko espoir hombo jogiɗon e Mamadi Doumbouya? Hay iwgol Dalaba ara Mamou on ronku jooni. Jooni hay goɗɗo waata iwde Mamou, ya iwgol Dalaba ara Mamou, iwa Mamou ya Dalaba. C'est-à-dire hakkunde ɗon ɗen tigi jooni ɗum ɗon taƴi. Jooni hay hakkunde ɗin sous-préfecture ji ɗon ɗiɗi, ɓe yehindiranta. Balɗe nayi yimɓe ɓen no saggi. Ittee sikke jooni yawgol saare Conakry. Wiimi, accen fii Allah hersen seeɗa. Hande hay gooto hande kadi alaa en respectude e nder aduna on. Sabu honɗun? Sabu ko wonɗen médiocre. Sabu ko tawɗen enen en ndimankaaku men ngun en ƴetti en fofi ko leydi. Hande sa yi Sénégalais jo no hiɓe yawaade Guinéen ɓen, ko goonga maɓɓe. Parce que en hollaali wondema hiɗen hattongini, hiɗen duwa teddineede. Ko honno jama, ko honno ministre ɓe, jannguɓe, cadre ɓe, jannguɓe han gayni wawata jooɗagol sutena Mamadi Doumbouya, fii yo Mamadi Doumbouya ardo Lagine, wona président de la République? Inno mi wondema goɗɗo janano teddinte an. Hombo teddinay ma e aduna on? Criminel jo yo laamo leydi ma ndin, an sutena ɗum. Hombo teddinay ma? Ko hombo teddinay ma, musiɓɓe am? Ko honɗum faala ɗon? Ko honɗum faala ɗon? Ko yo Lagine, c'est-à-dire, ndaare, ndaare, ndaare premier ministre on, himo yehi États-Unis, Nations Unies, wo, c'est-à-dire, problème Haïti on, wo Guinée naɓay 600 policiers, mi anndaa 600 gendarmes. Miijitee ɗum. Sabu ko on anndi mi yeetinoke on Haïti hannde kadi c'est fini. Ton on hannde kadi hinaa nation. Ɗan on lanni c'est le désordre. C'est-à-dire jooni non, hein? C'est-à-dire, miijitee, miijitee non jooni, Lagine fewndo ɗo ɗen ni, kidnapping, wargol yimɓe. Hein? C'est-à-dire, ko honno Lagine wawata ƴettude 600 policiers, 600 gendarmes, naɓa Haïti, wo ɓe naɓay ɗum Haïti? Ndaare ko premier ministre on woni e waɗde, woni e wowlude. On anndi ɗum ɗo fof ko no tawa e ɗaynugol jama on, no tawa e bornugol jama on, no tawa e sikkugol wondema, comment dirais-je, communauté internationale wawa ɓe jonnude crédibilité. Awa ko ɗum mi anndini en, enen jama Lagine on. E nder aduna on wiimi, kala ko ɓee ɗoo yewi ko yo ɓe boykote. Fewndo ɗoo non, jama wonɓe France ɗoo ɓen fof no tora mobilisagol. Hiɗon tora abanogol ko page ji. Kala ɓe tanƴini ɗon no yewta ko nafata leydi men ndin. Abonné ko page ji maɓɓe. Kala ko waɗi kon on humpitoto. Parce que on yi'ii na média jogiɗen. Donc e nder ɗum ɗoo ɗen ko réseaux sociaux waten faltondirde. Kala mo humpiti ɗon no yewta ko moƴƴani leydi men ndin, Lagine, abonné ko page makko. Fii en waawu wongol huunde wootere, waawen, comment dirais-je, waawen dégagugol ɓee ɗii bandiiji. Parce que ko en fof doit waɗde ɗum ɗon. On faami? Donc, Donc haray ɗo, honno wiyante lan? Miɗo toro on, on fow moɗon, yo on accitu hakkil. Samedi, Mori Sanda e gouvernement on, Mamadi Doumbouya on, ɓe fop, kanko e Mamadi Doumbouya, ɓe fop ɓe doit ardude ga. Si tawi non hawri, Allah walli en, han Mamadi Doumbouya. Si tawi Allah walli en, han Mamadi Doumbouya e gouvernement mun on ari ɗo, haray en heɓi chance. Haray en heɓi chance. Parce que ɗum ɗo ɗen ko opportunité moolanaɗo non. Opportunité moolanaɗo. Fii anndingol président France on, fii anndingol communauté internationale on, fii anndingol wonɗo wo wonɗo mo ɓe naɓidi aduna on, wondema ɓee ɗo ɓe laamotaako en. Ɓee ɗo ɓe laamotaako en. C'est-à-dire, c'est pas possible. Ko opportunité moolanaɗo. Haray musiɓɓe an, honno wiyante lan, no woodi information ji ɗi mi doit confirmude. Ko ɗum waɗi mi alaa e ɗe wolde ɗo, mi aroye live spécialement fii muɗum. Ɗum ɗon kadi Usu Falima kadi no tawa e nder muɗum. No woodi mawɓe meɗen ɓe woni e yewtidude, ɓe anndanɗaa hoore ma ni, hiɓe waɗude ko ɓe haanaa waɗude, mais ko yo ɓe anndu wondema récréation on c'est terminé. Voilà. Kala waɗuɗo ko haanaa, kala mo teddinaali hoore muɗum, wallahi men liilay on tigi ko réseaux sociaux. Men liilay on tigi, kala mo anndanɗaa hoore ma ni, yaari fii jiiɓugol Lagine, c'est-à-dire fii yo guerre civile ar nder leydi Lagine ndi. Kala etiiɗo moko ba, kala etiiɗo yehi naati e ɗum ɗon, fii intérêt mum personnel. Leydi ndi, c'est-à-dire on ɗon on ko liileteeɗo. Jamaa on fof haalay fii makko. O alaa sadaka watta fii makko wowle. Ɗum ɗon kala non annduɗo naati e ɗum ɗon, yo anndu o ukkondiraama. Min non min mi hawjataa ɗo mi ara mi wowla innde goɗɗo goy. Laaɓay pos. Voilà. Ñannden woodi fottuɓe Dakar. Wonnooɓe waɗande Bawuri, fewndo ɗen ni hiɓe waɗande premier ministre on, comment dirais-je, campagne nder interne, o parce que kamɓe Bawuri présentoyto élection. On anndi déjà, ko eɓɓaa kon, ko fii jiiɓugol leydi men ndin. Donc, si tawii hawrii no inna kanko Mamadi Doumbouya o tawetaake, gouvernement makko on tawetaake, jooni no woodi woɓɓe wonɓe e naatude ton e cuuroy ton ɗen, e cuuɗi ton ɗen, sokito ton ɗen, yewta ko honno ɓe waawata manipulirde jamaaji ɗin. Parce que wo premier ministre on yiɗi e yimɓe wallitotooɓe mo, gasayɓe mo wallitaade fii no laamora. Donc, ça veut dire que hannde, fof hino waawi laamaade nanndi kamɓe, han heddo Cellou Dalein. Donc, wonɓe opposant dartiiɓe, faalaaɓe laamagol, hara ko dans la transparence totale, démocratie, hara leydi ndi jiiɓaaka, ko ɓen ɗon jooni ɓe woni e forsude yo ar jiiɓa leydi ndi. Parce que leydi ndi ndi jiiɓete. Si tawi hawri on inni wondema on impose e jamaa on, ko hombo accanta on? Ɗon sikkude goɗɗo accanay on? Goɗɗo accanta on. Ko sikkuɗon kon wondema men jooɗoto ɗo ɗen, men fanka, men accano, ɗum accantaake. Wallahi, so on inni wondema on leydi ndi, ndi jiiɓete, ndi jiiɓete, ndi jiiɓe non pasara, ko onon non ɓurata tonaade. Onon non wonɓe yewde fewndo ɗo ɗen yewtida e Usu Falima en. Onon wonɓe yewde ton ɗen inna ko intérêt woy mon personnel. Ko intérêt ji mon ɗi, hara na intérêt woy mon koy. Ko intérêt ji mon ɗin e hoore mum, ko fow e muɗum suma yara ɗon dari ɗon suti. Fow suma. Ndaaron taw on hiɗon suti. Piiji mon ɗin ko hoolorno ɗon e aduna kon fow so sumi. Sabu honɗum? Sabu intérêt woy mon koy. Parce que hikka ɗo, la récréation est terminée. Mo sikki ɗo men accanay mo, wallahi yo wuttu jungo. Parce qu'on tolérera personne. Kala miijiiɗo huɓɓugol Lagine, ko intérêt ji makko ɗin tigi atoto huɓɓude taw, si leydi ndin huɓɓa. Ça, il faut que vous le sachiez. Il faut que ça soit clair et net. Voilà. Meɗen humpitaade piiji boy, men confirmay ɗi taw si men wowla. Voilà. Hay gooto innde mum wowlataake ɗo confirmaaka. Mais ça va se savoir. Parce que mo waɗaali hoore mum moko ba, men waɗay mo ɗo ɗen ko place makko tigi o wonata. Jamaa on fof annda ko kanko woni hombo, ko honɗum o woni e gollude, ko honɗum o woni e etaade fii sunnugol Lagine, sabu intérêt wum makko. Menen on tumaati non ko intérêt ji makko ɗin men sunnata, men anndina mo wondema Lagine no ɓurani men intérêt hum makko kun. Voilà. Leydi ndin ko hawtaandi. Musiɓɓe an, sendite, partagez au maximum. C'est comme ça, à partir de maintenant, on va plus tolérer. La récréation est terminée. Voilà. Haray mi artoyi e meɗen, message on juuti, mi yiɗano juuta. Haray en e saa'i jarooji ɗin. Yo jam e kisiyee won e meɗen.